Deh, kama den baok sabu, eh. Lah lamo den tangkok dek urang rumah. Den tanyo jalan kalua ampia urang lai. Da, kau tanyo Da. Ah, tanyo apo tu? Da, ati isi mari Da. Polisi a nan tanyo? Ayah den polisi rang, amak den polwan, mamak den jadi tentara rang, Da. Kana rang polisi? Awak cuma nan tanyo itu nyo Da. Tapi Da. Yo. Oh yo Da. Arang lai. WC di ma Da? Kana WC rang? Oh, sisik bana Da. Aden tu ciek rang palak. Kana WC rang? Sisik, tasisik bana Da. Ah, mun sajik ko ciek rang. Dakek ma sajik Da? Ampia siko nyo. Makasih Da. Yo. Anak sia paja tadi? Batanyo WC tadi, batanyo polisi lo lai. Buek barang lo tu. Den paja ko manggaleh sabu ko. Cuma WC lah. Tingga barang di siko ni ha. Kacik se lah. Wih, barang a ditinggaan paja ko. Wih, ma sabu den tadi yo? Wih, ma sabu den yo? Rancang maling-maling urang lah. Apolah dalam isi ko, Asoy ko, eh? Penasaran deh. Wih, sabu mah. Piti masuak mah. Den jua ka juragan mah kanyo. Juragan lah nandak tadi. Kagek nak wis nek deh, ah. Apo lah kerja tu? Halo? Halo, juragan. Arang. Ado barang, wah. Bara paket sabuang? Sapaket nyo, juragan. Di, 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 di. Den suruah anak buah den transaksi tangah jalan jo ang. Oh, iyo, iyo, iyo. Transaksi di tangah jalan yo, jo anggota juragan beko. Yo. Assalamualaikum. Aduh, juragan. Bali sasuatu kini. Ambiak tai pitih lah, macam mana. Eh, kan. Ko iyo kan? Iyo. Ko pitih lah, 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 ko lantai ko. Ang tuka samo anggota den yang patang tu lingek dang. Iyo, iyo. Sampai lampu kunci nak, ko kan tangkok, au duo ko. Iyo. Iyo, iyo kan? Yo. Yes, banyak jo pitih den jadi jo lah bini. Bali oto, bali rumah, cukuik istilah nyo ko. Yes, tambah sanang yo ti kan. Kumbali ai den anggota. Pulang den ni. Jagan, tu sabu jagan. Ah, tu iyo tu. Mari, mari. Ah, ko iyo doh. Ko sabu jagan. Iyo. Salah, bulek. Salah bulek. Cubo, cubo, kan? Lamak, lamak. Lamak. Lamak, kan?